Wel, hyn o fe, edrychwn ni ar Genesis penod 18, adnodau 22, hyd at ddiwedd penod. Abraham yn gweddio dros Sodom. Jyst darllen adnod 22 a 23. Pan drodd y gwir oddi yno, a mynd i gyfeiriad Sodom, roedd Abraham yn dal i sefyll ger bron yr arglwydd. A nesawodd Abraham a dweud, a wyt yn wir am ddifar cyfiawn gyda'r drygionus. Os cael 100 o rai cyfiawn yn y ddinas, a wyt yn wir am ei dynistrio a pheidio ag arbed y lle mwyn yr 100 cyfiawn sydd yno. Wedyn i law, na ato Duw, onim na barnwr yr holl ddeiar, farn. Betawn ni'n gofyn ar y dechrau, fel hyn faint ohonoch chi sydd yn credu mewn gweddi, yn siŵr bydden ni gyd yn ateb trwy ddweud ein bod ni, a da o beth yw hynny. Yn siŵr yn bydden ni gyd yn dweud fod gweddi yn bwysig, siŵr bydden ni gyd yn dweud fod gweddi yn beth da ac angenreidiol. Ac eto, i ni gallu dweud fod rhywbeth yn dda, ond eto peidio gwneud dim byd amdano fe. Llawer o bobl, y rhan fwyaf o bobl, siŵr fod, yn dweud fod ymarfer corff yn beth da. Ac eto, dyn nhw beth yn gwneud ymarfer corff. Ac mae'n gallu bod yr un peth gyda gweddi hefyd. Mae gweddi yn beth da. Ond, dyn ni ddim yn gweddio. Gweddi cyntaf yn y Beibl, ond dyma gweddi mwyaf llawn cyntaf sydd i gael yn y Beibl. Ac mae wastad yn dda i ni i edrych ar weddi ac bob tro mae un yn pregethu ar weddi, eich chi'n teimlo yn anigonol ac wy'n pregethu i fi fy hun gymaint ag unrhyw un arall wrth i ni fynd trwy hyn gyda'n gilydd hyn o. Beth allwn ni ddysgu am weddi o'r hanes pwysig iawn hyn. A tri pheth i ni fynd trwy gyda'n gilydd. I ddechrau, gadewch chi ni nodi y nodweddion gweddi o'r geiriau hyn, the characteristics. Tri pheth am weddi Abraham a ddylen nodweddi ein gweddiau ni hefyd. I ddechrau, mae e'n dyfal barhau, mae e'n dal ati. Chi'n cofio'r hanes, mae'r gwir, yr anylion, yn mynd i ffwrdd, ond mae Abraham yn aros yna, gyda'r trydydd. Pan drodd y gwir oddi yno a mynd i gyfeiriad Sodom, yr oedd Abraham yn dal i sefyll ger bron yr arglwydd. Yr awgrym yma yw fod Abraham yn dal ati gyda'r arglwydd fan hyn. Does dim amser yn cael ei nodi pa mor hir, munudau, oriau, dyn ni ddim yn gwybod. Ond yr awgrym, yr argraff yn ni'n cael yw bod Abraham ddim mewn hast i adael yr arglwydd. Ac i ni'n deall i fod yn dal ati yn erfyn gyda'r arglwydd. A mae hyn yn atgoffa ni o'r arglwydd Iesu Grist i hun. Pan oedd e ar y ddaear yn dal ati gyda'i dad nefol mewn gweddi,
weithiau trwy'r nos. Yn I gyd yn gwybod, nad hyd ein gweddiau sydd yn bwysig yn y pen draw, mae ansawdd yn fwy pwysig na hyd, quality, not quantity. I ni gyd yn gallu dod â gweddiau byr, ger bron Duw. Diolch am hynny. I ni mewn amgylchiadau anodd, ac I ni'n gweddio yn fyr, a mae Duw yn gwrando ar hynny. Ac I ni gyd yn gwybod ein bod ni'n gallu gweddio'n hir, ac ddim werth dim. Ni'n gallu penteri geiriau. Mae'r arglwydd Iesu yn rybyddion erbyn hynny yn dydy. Rai sydd yn just yn dod ac yn ailadrodd geiriau, wel, does dim rhinwedd yn hynny. Ond wedi dweud hynny I gyd, fe ddylse bod ni gyd hefyd yn meithrin, cymryd amser gyda Duw. Dylen holl weddiau ni ddim fod yn fyr. Oherwydd, mae'n cymryd amser I ddod I gymundeb a Duw. Ni'n gwybod am hyn, yndyn ni. I chi'n ymdrechu, I chi'n brwydro ar y dechrau wrth weddio. Ac yna, I chi'n cael rhyddid. Mae amser, mae eisiau amser. Mae eisiau dal ati pan yn gweddio. Dyna pan mynd i'n rhoi lan yn aml. Oherwydd mae'r ymdrech yma. Ond mae'n rhaid dal ati. Achos pan ni'n dal ati, mae Duw yn nesau ato ni. Ac I ni'n nesau ato fe. Ni'n cofio geiriau'r arglwydd i'w ddisgyblion. Ac fe a ddywedodd hefyd ddameg wrthynt. Bod yn rhaid gweddio'n wastad a heb ddiffugio. Peidio roi lan. Dal ati. Fe allwn ni feddwl am hanesion am bobl sydd wedi dal ati I weddio, oherwydd bod nhw wedi dal ati. Eglwysi enghraifft, eglwysi yn mynd I lawr ac I lawr. Ond mae yna rai yna wedi dal ati I weddio. Ac yn y diwedd, mae gweddiau wedi I clywed. Felly dyna'r nodwedd cyntaf, dyfarbarhad. Yn ail wedyn, am weddi Abraham fan hyn, y mae'n ostynedig. Mae'n galw I hun ger bron Duw yn lludw, yn diwedd. Llwch a lludw. Mae un o'n emynau ni yn dal gafel yn y geiriau hyn. 27 yw'r adnod. Dyma fi wedi beiddio llefaru wrth yr arglwydd a minnau'n ddim ond llwch a lludw. Mae'n ymwybodol, Abraham, o bwy yw ger bron yr arglwydd. Mae'n ymwybodol mai dyma Duw, ac I fod e'n sanctaidd, a dydy ddim, mae e'n frwnt ac yn ddim byd. Ac felly mae'n wylaidd, mae'n ostyngedig o flan Duw. A dyma rhywbeth sydd falle ddim o'n barnu, neb ond rhyw elfen sydd ar goll mewn gweddiau y dyddiau yma. Ni'n gormod o hast I ofyn pethau I Dduw, sydd yn gywir, a byddwn ni at hynny. Ond mae'r gweddiau yn y Beibl wastad yn dechrau gyda hyn, gyda gymwybyddiaeth yn bod ni'n dod ger bron Duw sanctaidd, a phwy I ni ger I fron Ein anhelyngdod ni o'i flan Wedi dweud yr hanes wrthych chi mwy nag unwaith am fynd I Bethania Cwm Twrch pan o'n I yn 20, dechrau pregethu a mynd a dechrau gweddio ar 5 o blaenoriaid hen bobl hyn. Wedi mynd i'r ogoniant ers blynyddoedd. Ond bobl ddiwiol nhw, a fi'n cofio dechrau gweddio yn nerfus a'r 5 hyn yn sefyll ar I trad. Ac o'n I ddim yn gwybod beth o'n mynd I wneud. Ond mae'r 5 yn sefyll ac yn mynd ar ei gliniau, yn llythrenol, ar ei gliniau, yn y set fawr, ar ei gliniau, a chreu argraff
fawr arna. A dyna ni, chi'n gwybod, ni dod ger bron Duw. Ac ni'n mynd i blygu ger i fron e. Ni'n mynd i blygu hyd yn oed yn ein 80au. Ac yn arthritis, ni'n mynd i blygu ger i fron e yn y sed fawr. Beth oedd adnod ein testyn ni y bore yma? Mae Duw yn gwrthwynebu'r beichion, ond yn rhoi gras i'r gost yngedig. Mae Abraham yn ost yngedig fan hyn. Wedyn yn drydydd o ran y nodweddion hyn. Mae'n dal ati, mae'n ost yngedig, ond mae'n dod gyda hyder hefyd. A mae eisiau'r cydbwysedd yma dod yn ost yngedig, ond dod gyda hyder, dod gan gredu fod Duw yn derbyn ein gweddiau ni. Ein bod ni'n gallu gofyn pethau. Yn dyfod, dyma beth, un o'r pethau sydd yn traro chi am y darn yma, yr hyder sydd gan Abraham. Mae'n dal ati, ac wrth iddo fe ddal ati, mae fel petai'n cael mwy o ffydd i ofyn pethau gan Dduw, y 50, y 40, y 30 yma. Mae'n mynd yn fwy ewn ger bron Duw. Mae'n gwybod bod Duw yn barod i wrando. Mae'n gwybod bod Duw eisiau rhoi iddo fe. Ffrindiau, mae hwn yn bwysig yn dydi, a bod ni'n ymwybodol pan ni'n gweddio, fod gweddi yn newid pethau. Mae Duw yn sofran. Mae Duw yn reoli popeth. I ni'n credu yn ni, ond i ni ddim yn credu mewn tynged. I ni ddim yn credu, i ddim gwybod beth yw'r gair Saesneg, ffet yw tynged, ond fatalism. I ni ddim yn credu yn ni, fel Cristnogion. Mae Duw yn llywodraethu, a mae yna ddirgelwch yma, wy'n cydnabod yn ni. Ond mae Duw yn gweithredu oherwydd gweddiau saintau. Mae'n newid pethau oherwydd gweddiau i bobl. Mae hanes yn newid oherwydd bod saint yn gweddio. Chi'n credu yn ni? Mae rhaid i ni credu yn ni. A hynny'n rhoi hyder i ni. Felly dyna'r nodweddio i ddechrau. Dal ati, dod yn ostyngedig, ond gyda hyder, gan gredu fod Duw yn ein gwrando ni. Yn ail, yn awr, sail gweddi Abraham. Sail gweddi Abraham. A mae hyn yn ddiddorol ac yn bwysig fi'n credu. Dyw Abraham ddim yn trio enyn trieni Duw pan mae e'n gweddio. Dyw ddim yn trio cael Duw i deimlo'n flin dros Sodomiaid. Dyw ddim yn ceisio fel troi braich, twisting his arm, chi'n gwybod, i ddefnyddio'r ymadrodd Saesneg. Nid dyna sydd gyda ni. I ddweud y gwir, nid concern mawr Abraham yw y Sodomiaid. Nid dyna ei gymhelliad mawr dros gweddio. Ond ei concern mawr yw anrhydedd a gogoniant Duw. Chi wedi sylwi hynny yn y darn. Dyma galon i gymhelliad e. Y cwestiwn yna, o'n i wna barnwr yr holl ddeiar farn. Mae Abraham yn dweud wrth Duw, rwy ti'n cyfiawn, rwy ti'n Dduw barn, ti wastad yn gwneud y peth sydd yn iawn ac yn dda. Roedd duwiau eraill, ddim fel hyn i chi'n gweld. Roedd duwiau y bobl ddim yn dduwiau cyfiawn. Roedd dim diddordeb dyn nhw mewn cyfiawnder. Roedd dim diddordeb dyn nhw'n beth oedd yn mynd mlaen ar y ddeiar mewn gwirionedd. Fi'n gwybod mae'n hwyrach, ond meddylwch chi am dduwiau yr Rufeinwyr a Groegwyr hefyd. Yr un peth oedden nhw hefyd. Roedd dim diddordeb dyn nhw beth oedd yn mynd ymlaen ar y ddeiar. Roedd dim diddordeb dyn nhw'n bywyd pobl
Yr unig ddiddordeb oedd gyda nhw os oedd yna rhywbeth yn ymwneud â nhw, neu os oedd rhywun yn aberthu rhywbeth iddyn nhw, yn rhoi rhywbeth iddyn nhw. Chi bron a bod yn breibio y Duw yna i ddod i'ch helpu chi. Wel, roedd Duw Abraham ddim fyna. Roedd Duw Abraham yn cymryd sylw ac yn mynnu cyfiawnder. Cyfiawnder. A mae yna rhywbeth da i ni fan hyn yn Nos Sul. Bod ein Duw ni yn Dduw cyfiawn. Ac i ni gallu dod â hyn gyda bron Duw. Chybod, gyda'n gweddiau. Rwyt ti'n Dduw sydd yn gweld. Ac wyt ti'n moyn y peth sydd yn gyfiawn. Na farn. Eto, meddwl am ddydd Gwener, beth ddigwyddodd yn San Steffan. Ac ddim wedi mynd trwy eto, ac i ni gweddio, bydd e ddim yn mynd trwy. Ac i ni'n gallu gweddio ar ei Dduw fel ni wedi gwneud yn barod. Iddo fe wneud cyfiawnder, iddo fe ymyrryd, ac wneud yr hyn sydd yn iawn dros bobl ddiniwed, dros bobl bregus yn y gymdeithas. Gna gyfiawnder os ni'n gweddio fel yna, yn ni ar dir solid iawn. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r Duw. Ond nid yn unig mae e'n gweddio ar sail cyfiawnder Duw, ond sylwch gyda fi ar hyn, mae e'n gweddio ar sail y cyfiawn. Hynny yw mwyn y cyfiawn. Fel wedi dweud, nid yn gymaint dros y bobl yn Sodom ei hun, falle fod hynny yn ei galw ni, ond yr hyn mae e'n dod gyda bron Duw yw dros y cyfiawn. Mae yna bobl cyfiawn yn Sodom. Mae'n gwybod beth mae Duw yn mynd i wneud. Mae'n gwybod bod Duw yn mynd i fynd lawr i Sodom, a mae'n gwybod bod e'n mynd i farnu'r lle, achos mae'n heiddi barn. Ond mae'n gwybod bod yna bobl cyfiawn yna. Mae na ei hun Lot yna ei canol. A dyma beth yw'r concern, a dyma ddadl mawr Abraham. Mae yna bobl cyfiawn yna. Ti'n gwneud barn? Rwyt ti'n Dduw cyfiawn? Sut all ti'n neud hyn? Cofio am y cyfiawn. Ffrindiau, mae yna wers, neu mae yna wirionedd hyfryd fan hyn, fi'n credu, i ni. Sef hyn, fod Duw yn gofalu am ei bobl e. Mae Duw a chynsel mawr am ei bobl e. Mae Duw yn amddiffyn i bobl e. Does dim niwed yn mynd i ddod i'w bobl e. Mae bobl e'n werthfawr iddo fe. Dyna pam Abraham yn gallu gweddio fel ydy bobl diarwydd sydd ddim yn gallu gwneud hyn iddyn nhw. Does dim drwg i ddod iddyn nhw. Ffrindiau, chi'n gwybod, allwn i ddweud e fel hyn, pam byd yn dal i fynd? Pam dyw'r byd ddim cyn nawr? Dim ond un reswm sydd oherwydd bobl cyfiawn sydd yn y byd. Hynny yw oherwydd Cristnogion. Cristnogion yw bobl cyfiawn yn y fe, dim bobl perffaith, fel ni'n dweud yn aml. Pobl sydd wedi cael eu cyfiawnhau. Doedd Lot ddim yn berffaith o bell ffordd, ond roedd e'n un o'r cyfiawn yma wedi ei gyfiawnhau. A mae'r byd dal i sefyll heno oherwydd bod yna bobl cyfiawn yn y byd. Dyna'r unig reswm Duw ddim wedi distrywio y byd yma. Dyna'r unig reswm does dim dyn arall wedi dod i bwtwm ar rhyw bom. Oherwydd mae Duw yn gwneud yn siŵr na. Yna bobl cyfiawn. Ti'n cofio Dameg, meddwl arwydd Iesu, Dameg yr Efrau a'r Gwenydd, y Mathew 13. Mae'r ffarmwr yn mynd ac yn hau yr Gwenydd, a mae'r Gwenydd yn dyddio, ond mae ti'n drwg yn nhw, a gelyn, ac yn plannu Efrau. A mae'r gweision yn mynd mas ac yn gweld, mae yna Efrau fan hyn. O le dath yr Efrau yma? A gelyn nath e. Wyt ti moyn i ni fynd a distrywio yr Efrau? Tynnu'r Efrau i lan? Na, medd y ffarmwr. Peidiwch, rhag ofn wrth i chi wneud hynny. I chi ddinistrio Gwenydd
hefyd. Dyw dynion aniwiol ddim yn deall, ddim yn sylwi cymaint y maen nhw mewn dyled i Gristnogion. Dyw yn bendithio oherwydd Gristnogion. Mae'n bendithio lleoedd gwaith oherwydd mae yna un Gristion yna. Mae'n bendithio ysgol oherwydd mae yna un Gristion yn yr ysgol yna. Mae'n bendithio teulu oherwydd falle bod yna 5 yn y teulu, ond mae yna un ohonyn yn Gristnogion. Felly mae Dyw yn bendithio oherwydd yr un Cristion yna. Ond mae yna egwyddor arall hefyd allan ni amlinellu fan hyn. A Dyw yn bendithio mwyn nid yn unig y cyfiawn, ond yr un cyfiawn. A fan hyn ni'n gallu gweddio hefyd ar sail gadarn. Nid yn unig mae Dyw yn gyfiawn, ond mae yna bobl cyfiawn i gael. Ond mae yna un cyfiawn, sef yr arglwydd Iesu Grist. Dyna pam ni'n gweddio ond ni. Yn gweddio yn enw yr un cyfiawn, yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn yr un cyfiawn, oherwydd beth nath yr un cyfiawn ar y groes. Ni'n adir cader pan ni'n gweddio fel yna. Wel, dyna'r ail ben felly, y sam, ond yn drydydd ac yn ola nawr, effaith lonrwydd gweddi. Effaith lonrwydd gweddi. Pa mor effeithiol oedd gweddi Abraham? Falle byddwch chi'n dweud, wel, doedd gweddi Abraham ddim yn effeithiol. Roedd e'n effeithiol. Roedd e'n bethiant. Oherwydd fe aeth Dyw ymlaen. Lawr i Sodom. A ni'n gwybod beth ddigwyddodd. Felly roedd yn fethiant. Aneffeithiol. A bydde bobl yn dweud bydd y pwynt i chi weddio. Achos os ddim byd yn digwydd. Dy ddim yn effeithiol. Gwastraff amser. Felly chi'n meddwl hwnni am eich gweddiau hun ar y degau. Pam ydw i'n gweddio? Pam ydw i'n dal ati gyda hyn? Dy ddim yn ei dim gwaniaeth. Mae'n aneffeithiol. Wel, gwrandewch ffrindiau. Fe gafodd Abraham a'i weddi i ateb. Falle nad yn y ffordd roedd e'n disgwyl. Ond fe wnaeth Dduw far. Dyna'i weddi na fe, mynd nôl i'r ail bwynt. Wyt ti'n Dduw sydd yn gwneud barn. Wyt ti'n Dduw sydd yn gwneud cyfiawnder. Fe wnaeth Dduw gyfiawnder. Fe wnaeth e farn. Ond mewn ffordd ryfedd, i chi'n gweld, fe gafodd gweddi Abraham i ateb. Fe glywad Dduw gweddi Abraham. Am beth oedd e'n gweddio? Wel, fel bod Dyw ddim yn difetha'r cyfiawn. Oedd Dyw wedi difetha'r cyfiawn? Na. Fe atebodd Dduw e. Nid yn y ffordd oedd e'n disgwyl. Ond fe dynodd e y cyfiawn mas o Sodom. Dim ond un oedd yna. Dim ond lot oedd yn gyfiawn. Ond fe gas ei arbed. Roedd Dyw wedi clywed gweddi Abraham. Falle doedd e ddim wedi meddwl am hynny. Chybod oedd e jyst yn meddwl, wel, mae rhaid i'r farn yn stopio, neu mae lot yn mynd i cael ei ddinistrio. Ond roedd Dyw yn gwybod am ffordd i gael e allan ac achub Lot. Yn aml ni'n meddwl dyw Dyw ddim yn ateb ein gweddiau ni.
Yn aml, yn ni'n meddwl, dyw ddim yn gweld, dyw ddim yn clywed, ddim yn gwneud dim byd. Ond i chi'n gweld, mae ffordd Dyw yn wahanol i ni. Chi'n gweld, i ni'n yn aml yn dod at Dduw gyda'n cwestiynau a gyda'r ateb. I ni'n dod gyda'r broblem a beth i ni'n meddwl yw'r datrysiad. I ni'n rhoi ei Dduw. Dyw, dyma broblem, a dyma beth sydd rhaid i ti wneud. A dyma pryd, a dyma sut. Tra bod Dyw, mae ffordd ei hun o ateb ein gweddiau ni. Ac yn aml, chi'n gwybod am hyn, yn aml mae'n ateb eich gweddi mewn ffordd o'ch chi ddim yn disgwyl. O'ch chi ddim yn meddwl am hynny. Fel bysa fe'n newid pethau, ond mae wedi clywed eich gweddi, ond mewn ffordd arall, a ffordd gwell hefyd. Wastad yn ffordd well, ffrindiau, nag i ni'n meddwl. Os ydyn ni'n grednwyr, bydd Dyw yn siŵr o wrando ar ein gweddiau ni. Fe wedodd rhywun un tro, os nad yw Dyw yn rhoi i chi arian, fydd e'n rhoi air. Ac os nad yw e'n rhoi air i chi, fydd e'n rhoi diamantiaid. Y syniad yw, beth bynnag chi'n gofyn amdano fe, gewch chi ddim is, gewch chi ddim yn trebach na beth ych chi'n gofyn. Yw wastad gewch chi beth sydd yn well. Wel, Dyw felly ar oedd y ras i ni ddal ati yn ei gweddiau, i ddod gan gofio pwy ni a pwy yw Dyw, i ddod gan fod yn hyderus. Dyw yn gwrando ar ein gweddiau ni. Ni'n cwrdd â ddydd mawrth, ac ni'n gallu rhoi lan a meddwl beth yw'r pwynt. Ond mae Dyw yn dweud dal ati. Dal ati, falle mae rhywbeth i chi'n gweddio amdano fe am bersonol, a chi wedi am flynyddoedd, a mae'n demtasiwn i chi roi lan. Dalwch ati. Oherwydd, i ni'n dod at Dduw sydd yn gyfiawn, trwy yr un sydd yn gyfiawn, gan wybod bod ein gweddiau ni wastad yn effeithio, y bydd Dyw yn ein clywed ni, y bydd Dyw yn ein hateb ni, ddim bob tro,